بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Таханлера дарс икълабах лаьцна хир ду вай, икълаб хӀун ю, цуьнан подсказкаш, цуьнан масалш яздар шен тахана дуьйцур ду-кх вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха икълаб, оьрсийн маттахь дӀайоьшу, икълаб — это замена нуна с сукуном или нуна, заключённого в танвин, на букву мим, когда после указанного нуна оказывается буква ба и произнесение этого мима с гунной два харака. Мим икълаби произносится приглушённо. Для этого читающий слегка прикладывает губы друг к другу, не прижимая их. ТӀаккха масалш дӀадоьшу вай, Дала мукъалахь. Цкъа масалш дӀадешча доцца олу икълаб хӀун ю, вайна хӀинца и нун, прям масалш дӀадуьйцу вай тӀаккха, аттагӀа ду, Дала мукъалахь. Тахана хӀара масалш ду вайн дена. Оцара болх муха бо дуьйцу вай. ХӀинца хӀара вай ма-аллара нун, сукунированный нун ду, цул тӀаьхьа догӀуш ба ду. И деъча церан болх хӀун бу, и муха доьшу? Иза иштта доьшуш ду. ХӀоккхахь долу нун ша ма-дарра, тӀаккха вай ма-аллара, в письме хӀара нун, хӀинца хӀара мин, хӀара нун долуш ду. Амма кхузахь и деша муха деша гойтуш диллина ду цара. Вуьшта ша ма-дарра и нун Къуръан чохь хир ду шуна. ТӀаккха оккхахь и муха деша деза? Мим бахила. Мим бахила. ХӀара нун а доьшуш дац. ХӀара долуш ду, амма хӀара доьшуш дац. Мим бахила. Иштта танвин йолчу хенахь. Латифум би Ӏибадихи. Латифум би Ӏибадихи. Масалан. ТӀаккха и правило вай хӀун боху вай доцца дийцча, нагахь санна сукунированный нун, сукунированный нун я танвин еана елахь. Масалан, хӀара хуьлуьйту вай. Я танвин еана хилахь, и сукунированный нунна, и цунна тӀехь, цаьршинна тӀехь ба деана делахь, хӀара нунна доьшуш дац, я танвин чохь доьшуш дац, я вуьшта ша а доьшуш дац. Мим, окхун меттан мим доьшуш ду. Мим. Подсказкаш. Вайн подсказка хӀун хир ю, вай ма-аллара, хӀара нунна ша ма-дарра дазийна ду. Амма цунна подсказка хӀоккхахь сукун яц, хӀара мим ду-кх цигахь. ХӀоккхахь шуна ма-гарра. ХӀоккхахь шуна ма-гарра. И мим даима тӀехь хир ду, и мим, и жим мим шуна гой, хӀара ду иза. ХӀара шуна гой, хуьлу шуна эццахь икълаб бий. Ам бурика, лаюнбазанна, кирамин барара. ХӀокху танвинахь, вайн танвин ма-хаъара, я иштта хуьлуш яра вай, лакхахь я лахахь хӀоккхахь санна, иштта шиъ хуьлуш яра, я дамма хуьлуш яра. Амма кхузахь и нун меттан мим хир йолуш ду шуна. Вай ма-аллара, танвин хьаешча, танвин хьаешча вай дуьххьара элп ду, шолгӀаниг нун ду. И нун меттан хӀоккхахь, хӀара ши черточка хуьлу-кх вай, и цхьа черточка меттан дӀа а яьккхина, мим хир долуш ду шуна цигахь, хӀоккхахь ма-хиллара. И ю шуна подсказка. Дала мукъалахь, кхетта аьлла хета суна вай, хала а яц хӀара, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха та марбутах лаьцна дуьйцур ду вай. Та марбута дуьххьара вай элпаш догӀучу хенахь вай хьахийра, юха вай кхин а цунах лаьцна дуьйцур ду элира вай. Та марбута, и цунах хӀинца и соцуш хилча, оцу именно та марбута тӀехь вай соцуш хилча, хӀара ду элп. И муха деша деза хоуьйту кхузахь. На сукун вай соцуш хилча, ма-хаъара, на сукун соцуш ду вай, тӀаккха и муха доьшуш ду. Масалан, фил хьутамати ду-кх вай. Амма вай совцуш делахь, фил хьутама. Хьа хуьлуш ду цунах, хьа сукунам хӀоккхахь, билгал ма-даккхара. Хьа сукунам. ШолгӀа масал. Хумазатил лумаза. كتب قيمة. Доцца дича, наг санна, тамар бута тӀаьххьара дешангахь деана делахь, вай оцу дашна тӀехь совцуш делахь, хӀаъ сукунам хила дезаш ду шуна цигахь. Доьшуш. Не في الحطمة, а في الحطمة. АлхьамдулиллахӀ, иза чекхдела вай. ТӀаккха тахана Суратул Хумаза ду вай, оьрсийн маттахь Хулитель олу цунах. И дӀадоьшур ду вай цхьаьна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة. التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة. في عمد ممددة.